Kaseng-seng partai ka Voice of the People Party VPP kala suspend na yo ba adalbat nong room UMLA jong kan not Shillong na ka bantalai snem kenti da ka bakano ba uyai persya ikir kom terkam jong kate kaseng-seng partai ha ka shiti ka blasoi da Dr. Kara Edson u Vice President jong kate kaseng la pensngau ba kaseng kelapha ka shiti sha u ha ka shitrik ulaber aja absan mat hadin kata kaseng kelayo ya ka jubab nautai UMLA Berlaong baka jubab jong u kam shamla pen I setia bau sngau babe halor ka jingle jong u Henry ka pen I bau kwa bani le persya kala ne ya pen I bor bat kor kompeni ya jong kaseng kumta hadin jong ka jingye keren ka pasani bahala rai ban suspon na ka bantalai snem kenti bat ka basdang na du ka arp sautre uleber arja apsan bat har kita gisnem unum dei udukot jong kaseng bat unum bat ya kino kikam jong kaseng bat unum mikmat ya kate kaseng ha kano garansan Bala ay jumuru ba unum keren ya kino kikentin ke berpen butnam ya kate kaseng-seng partai. Lapa jing tibru show ba snarbor lalu Imti Jamir Wilstone Soshang bat uba Richin Business Marweng hagaba ya kiteru la syak suspon na kaseng. Kat hadu bandarai da kumui pat da State Executive Committee jong ka parti.